naupang ka hruaina bu bungsamli pathumna chung ko a inthununna chung ko inthunun tha le fel thlap chu Christian in ti te mo phurna chu khovel hne chung ko inthunun tha le fel thlap mai Christian sa khwana dik tak thil ti theizia entir tu mu tir chu ani fing takano pangzirtir le shwal hi thil ol samani lo nu le paten an fate ma a lelpa tri na le ro relna da antum huna harsatna alo thlengang no pangti chuan an thinlunga swal chakna omchu an tilanga ma nia tal shan chakna te khwa khirna le thununna an ngai thelo ziate an tilang bok thin dot soin mi an bum fo bok an swal te awanga shem aneka thil omzia dik tak hriat hlawa mitti del lui tlat nu le pa an tamlu tuk ringot ti chuan no pangti chuan mi bum an chin thin chu an ching zom zela pathian pom thelo nung chang an lo nei ta thina ni pathian thuwa te na sang takhi an fate zirna chungchang khau taka thil kalpui du lo tu te chuan an hnola nu le pa tam tak phei chuan mo phurna apek na satlu tuka wangin pathian thuwa ti dan tur nget le thiang him chu an du lo pha bok ma se thil kalzel dan tur mu phak te chuan lalpa kong chu a thabera hlimna le himna kong chu athu oina a omti an lan ti rang naw pang khwa khir hi a ol sam lo tunlai kan khotlang nun en hian nu le pa ten an fate khwa khira pathian ro rel dan dik taka shwala zirtir a har sa hle mai an fate chu pathian thupek rem le man laya abrahama na chung te a uap ni ang taka uap khatum se chu an fate chuan an nu le pa te chu alova luak chhuaka fim khur chu lova mi phut chinga an ngai dayang in khwa kherna chungchanga ngai dan dik lo chu nu le pa te u pathian mal somna in don du chuan abraham ti ang khan ti ve ula solna chu narin thil tha chu phur takin ti ro no pangte thati zong le andu zong ngai to lem lova thupek atul chang te po a omang no pang chuan thil handu phut chang an neya chu tiang anga an om kan phalzel chuan chizel tur le swal thiam hle se kan ti na ni nu le pa fing chuan an fa te chu indu du in om ula indu du na kalin indu du tiro tilovin lalpa zirtir na chu ngai thlaro an ti zokang chung konun moina chu ti chiata a om lo nan in en kol na dan fing tak mai chu zam ula ken ko nge turani akana le achung te boral na chan engwangin nge akana le achung te zong zong kha an boral ti in ngai to ngayem pathian dan te na sang tak chu pek ni in chumi in ako tumlam hoya anzirtir lo wang chu ani akana nu le pa te chuan an fapa chu pathian thu oi kher lo tura in ti thoveng turin anzirtira anun phung het tak mai chuan afa te po atibul hloa anril ruwa in muwa ti chuan he shem na hian khabo chiana khan an in nam hnoi vekti atilangani nu le pa te lainat na mit del inzirtir na dal tulian ber nu le pa ten fa ten ngai thana swal hian khovel a huapta ani bere leilung dana kan zompui mangai na awanga mit del na hi a omjing lutukani he mangai na mit del hi kalthui pui ani talutuka finna le pathian ti na meu poin a in buk tok tir thei hlei theilo fate mangai na awanga mit del na hi no pangjirtir na dal tulian berani lalpan thunun na le zirtir na aphot ti hlotlin na adala achang phei chuan he mangai na mit del awang hian nu le pa te chuan an mangai chang shiat na te po an hlo hial ni in alang thei miswal khongai na nem tak anga mangai na minga swal in thupru chu aru ka thil om lo tak chat na lamano pangte phur thleng tu chu ani nu le pa te hian an fate an mangai awanga an mit del na chu pathian dan zom lo phana nan mang mayang ti lo tak din hmuna an dingani no pangte dan tura nu le paten mo an phur in chunga zirtir tu anni anga nu le paten engma tilawa an fate chu an du anga omtiran phala an kuta thune na an neya swalkong an zo poa an enliam mai chuan an fate dana chuan mo an phurang mi ma ni ngai dan zuya fate laka mit ti dela an ma ni chak zo uma shi khak tir bok
an sual na zil an that lo na siam thatura pathian thune na mantir lo te chuan pathian ain an fasual tak tak te chu an choi moi jok ti an lan tira pathian choi moi ain an hing moi na hum an du zoka pathian ti lom ain an fa ti lom an du zok ti na ani thil thalo do tura hwai sin ani lol lo emo ngai sak lo na awang le zom thon na awanga shim ngai taka chung kwa le pathian ko shan tlen fai tum hau lo te chu an mo phurna an hlam chi awanga thil thalo lo thlenga chuan mo phur tir an lani ang nu le pa thune na emo pastor thune ne emo manga midang swal tur kan dan the reng chu kan dang lo ani chuan kha swala khan mo kan phurani khaibik nei tan hun a omlo nu le paten an fate an du sakbik thin hi thil kalphung pa ngai ni abikin heng nu le pat hian mi aya engemo thei bik riau na neya anin sia chuan an fate po no pangdang te aya fel tur an ngai thina ti chuan mi faten an tia an du lo em tur kha an faten an han ti chuan an munalin an hufing em loi si ani hetianga indu sakni hi kalphung pa ngai ni ma sela adiklova a christian lobok andiklo na siam thalawa akaltir zel kan phal hian kan fati chunga thil kan ti swal na sahle ti na ani swal remin omsu pathian sarkar khi swal na nen a in rem ngai lo ti chiang takalan tir turani ina emo sikula emo thu oi lo na chu ngai zam mai turani lo nu le pa emo zirtir tu emo po ni se a en kol na hnuaya om te that na du tu chuan ho tu te thune na ngai ne tu lulul na le ma ni thu du na emo thu oi lo tura pum pe na zone mo chu angai zam mai lawang swal zep kwaltir tu chu mangai na nilavin ril ru no na ani chu chuan to pa chuan thil trul tak zo ka ain chu mi ai o tu chu apom jok thin tunlai chung kwa hian thu oi lo na le ma ni nom sak na u matlan na atam lu tuk ba ka no pangte mi zia a thil thalo ber mai siam tu mi chal del na le thu nei ria wa in shet na chu avatam em nu le pa ti chuan eng mo chang chuan an ma ngai mi alovin an hanzil ve buk na a chu chuan an nu na ti sheoma ti chuan an pa te an nu te an u nau te an za na zong po alo bo pha ta zo ka ni nu le pa ten nun phung dik an she thiam lo nu le paten pathian pek thu ne na an man thiam lo zia mo hian alung chhiat thla ka ni thil danga fel tak le fing om tak te po an fati zirte na dan tha le nget shiat thiam na ko nga chuan an hlo cham der nia rilruwa ton shiat la nei lo no pang khoi hmuna po an ton thei an ma ni ne thei tu bo ruak lo om she thiam tham lo te kong dika shwai atul lai tak kai shwana dikle thutlu na nget te mamo an ni lai takin chu tianga kai shwana tha chu pek an ni si lo mishing chung ko ator na saber chu nu le paten an ma ni ngai to na le ngai dan thalo tak mai zo tura pathian rem ro na an pen sana wangin alo thlenga nu le patam tak chuan an ril ru thok thut chu an zui mai maya tun le nakin huna an fate thatna tur chuan thunun na fing tak amamo ti te an thei ngil bok in en kol thiam lo wanga chuan lam siam pathianin apum lo nu le pat thunun na dik lo wanga no pangte hel na hi atam talu tuke kong dik zo a ti ni se zong no pangte chuan nung chang thatak le in rem tak an nei ang mole nu le pat hian an fat thunun le zirtir tura thil ti theina an nei chu pathian tan mangro se thiang hlim tak dik tak le ngil taka thu oi turin nu le pat chu aphuta thil dang chu apom theilo no pang en kol thiam lowa chuan lam eng ma pom atum lo pian pui lulul na tharau ne ro no pang then kha chu midang ain an lulul sa shim awangin thunun na an tlom mai lawa ti chuan mi ta na nel om lo tak le thurwal pui theilawa an in siam ta thina ni hetiang nung chang nei no pang en kol tura nu chu afin tok lo phei chuan thilung chhiat thlak takin azuyang achan chu tiang no pang chuan an chiana kong an zo do na wangani ma se no pang tan lul du na ril ru nei chu an no pan lai chau ni lo an lo len deuh hnuwa po awa thalo em no pan lai in rem na an tlak cham awangin nutling patling an ni to hnuwa po no pang khwa khet na lama hlo cham nu ber huat na le ngeina an la nei reng ani no pang hne na
engma kati pui thei shep lowache tisu in fate beng shata engma kati pui pe shep lowache u ti mi lo turani pathian lal thutpha kan po thei chung chuan nu le pa te chuan chu tiang thu soi chu inja pui ro se iswa hne na dir ula a hne na in fate hruai turin alo tan puyang che u